Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Nurdin dan Ibu Fatimah beserta keluarga. Mobil khusus kepada yang berbahagia Ananda Muhammad Hairul Harmawan dan rombongan yang sudah hadir pada kesempatan pagi hari ini. Kami ucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang di kediaman kami. Untuk selanjutnya kami silakan untuk Bapak Billy memimpin acara. Assalamualaikum. Nah, lemes amat, Bang. Bang, jago keluar dari pasar Minggu warnanya merah, udah pasti matang. Matang apa kami nunggu? Ayah kira abang rombongannya jadi datang. Waduh, mbak jadi datang, pengantin udah rapih begini, cakep. Bang, beli pepaya matang tersisih pandai kejemur. Kalau emang Bang Heru kagak jadi datang, waduh kapiran Bang, Bang Heru bisa kecebur sumur. Waduh, saking gak jadinya Bang ya. Aduh. Jadi abang datang ke kampung ayah Bang. Bener Bang. Bang, mangga kue ini matang tengah hari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, ayah pengen tahu apa tujuannya. Lah emang belum dikasih tahu. Pengen tahu. Bang Heru belum dikasih tahu Bang. Dia abang amat itu. Mau apa? Iya. Gemeteran. Saya juga gemeteran sebenarnya mah. Apa? Laper. Belum makan. Jadi begini Bang. Iya. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Poselpi yang ada di dalam, nggak bakalan jauh-jauh dari Sepatan nih Bang Heru datang kemari. Oh, abang lantarannya Ampo Selfie. Antaran Poselpi. Di sini Ampo Selfie ada dua Bang. Ada dua. Anak juragan dua, sama tukang uduk tuh di Permata. Wah, yang mana Bang? Bang. Bapaknya siapa? Bapak Ade Kurniawan. Engkongnya siapa? Aduh. Jadi begitu Bang. Oh, jadi lantaran konsep Bang, burung-burung terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Saya Bang. Abang dari sepatu lantaran perawan, emang di kampung cewek nggak ada yang cakep. Buset, nggak ada yang cakep. Lu liatin tuh. Mana? Kalau orang dari Sepatan, ya. Nenek-nenek pakai legging aja cakep. Buset, nenek pakai legging cakep. Apalagi perawan. Oh. Burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri itu bisa mati. Ya. Di kampung Sepatan bukan kagak ada yang cakep, cuma yang selfie yang udah nyangkut di hati. Waduh. Oh, jadi neng selfie. Tambahin tuh. Ya, tambahin mulu. Jadi neng selfie yang benci sama gue tadi agak. Jadi lantaran neng selfie abang lekat di hati. Sekarang abang pengen masuk ke kampung saya. Bang, kampung saya banyak jawara, banyak ulama yang kesebangan Bang. Maksud Bang, ikan ditusuk dia pengen empang baik-baik kena uratnya. Iya, Bang. Perkara masuk ke gam nih, kalau di sini ada syaratnya. Oh, jadi ada persyaratannya Bang. Ada syaratnya Bang. Waduh, nggak gampang Bang mau masuk kampung. Waduh, barangan aja lo. Lawan ini. Lawan. Lawan. Bang. Tambahin. MC makin lama makin maju, mudah-mudahan ini maju depan, kita sono aja. Kalau itu kan kuda kan? Iya, dia benci sama lu. Deket sama gua. Oh, jadi begitu. Ya. Kalau kata abang beli limo jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang lu yang mau sebutin apa persyaratan. Waduh, ngotot deh. Lu pengen tahu salah kampung gua Bang? Udah lumping kadang-kadang ngedimin mata jadi menantu, pasang kuping biar tadi. Ada bisa nih, jago-jago satu persatu. Waduh. Jagonya Bang. Lu ngerubuhin jago dia satu persatu. Iya. Ibu ini nih. Pengen tahu lu nggak rubuh jadi nikah. Enak. Tambahin mulu. Tambahin mulu. Oh, jadi kudu ngerubuhin palang pintu. Kudu. Kudu ngedobrak yang namanya palang pintu. Betul. Jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Kalau emang lu maunya begitu nih, anak dari Sepatan yang bakal ngenurutin. Oh, bakal berkeras lu belain lu punya juragan. Kan bilangin perawan-awan gue itu 1001. Berapa banyak positif jagoan nih, Bang Heru jagoan yang bakal nurutin. Waduh, bakal ngerubuhin ya. Enak banget lu ngomong, Bang. Bukan cebong main di empang, ikan sepat dari matiin. Ngomong emang kamu cepat kita buktiin. Ayo ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih. Ayo. Mana jago gua? Ayo. Ayo belok. Mukanya kayak burung hantu juga dia. Hantu gua mau belok buat pajangan dong biar orang pada takut sama gua. Iya, lawan. Ini urusan dia dia. Iya, urusan dia. Gua pengen tahu dulu. Angkungan lu nih, gua mau lihat. Mana? Apa? DP mana DP? Boro-boro ngasih DP. DP 200 sama dia. Lu boro-boro bikin DP lu. Ayo. Ngomong di depan gua DP no, malu gua sama Bang Haji. Oh. Kemarin jagoan lu. Wah, gua. Tuh. Oh. Ini dari golongan gua. Adanya di gua. Kalau yang serk sama kita, larinya kemari ya. Kalau yang serk sama dia, ya ke mana itu ya? Tuh batasnya. Lu dibatasin. Oh, kebanyakan lu. Itu batasnya tuh. Pungut ini, saweran lu. Tuh, gua nggak putus gua. Gua nggak putus saweran yang 1000 2000. Buktinya? Buat apa emang? Minta. Lawan. Hei, kenapa menurut? Tetap gua bertahan. Ya. Oh, dari golongan gua jangan. Kumpul. Panas gua. Panas gua. Panas bisa kumpul. Udah apa dia? Juragan dia, gua japan mulu. Ayo, Matronen. Juragan gua nggak tahu malu lagi. Nama lu Matronen? Iya, nama gua. Kenapa ini tusuk pelatih udah dari mana jalannya? Berapa banyak kamar mati? Buat. Wah. Ayo, gondrong nih. Apaan lu? Bukan tambang. Bukan tambang, ini nyangkutin aja. Tenang, Bang. Ini juragan kita udah nyiapin. Tenang. Oh, juragan lu baru hijau. Iya. Kita juragan gua merah-merahan baru gua. Orang men. Yo. Gua pengen. Nih, musuh ini. Itu temen lu. Gua udah sewot aja gua mah. Yang mana gak? Awan. Anak belum mantap. Belum mantap lu sama. Itu. Kenapa kau temen? Oh, kau masih tahu temen. Lu beneran nih. Lah lu beneran. Lagi. Awas ini. Ayo. Lu kalau berantem yang tajam-tajam taruh. Lah gua lagi pegang mic, wakilin ntar dulu. Jadi gua begini tuh. Talangin dulu gua capek. Gua gila. Iya, ntar dulu gua lagi pegang mic, talangin. Begini. Iya, tadi begitu. Lu Roman megang mic doang lu. Lu tenang aja udah. Masalah berantem gue yang ngurusin. Iya, lu dulu terusin. Malah kosong di sini gua pengen tahu. Nih, Mari juragan gua belum nyawer lagi. Nih. Ayo. Saya MC Bang. Lu makan gua piring. Gua belum makan. Saya MC dari Sepatan. Ayo. Apa? Gua ngadu ini. Loh, tau. Ngadu. Lawan lu, lawan gua. Jangan ditabuin. Ring. Ini hari kalau belum dapat 2,5 juta jangan berhenti. Ini baru berapa? Ini dapat 600 kurangnya 550. Oh, juragan gua. Juragan gua belum. Dari siapa itu? Juragan kita. Dari siapa itu? Dari siapa? Tahu ya. Sono sih. Majikan. Kalau 200 lagi mah inget. Oh iya. Apa lo? Anak, White boys. Wah iya ya. Ini gua ada. Mana? White boys. Tuh, ketemu. Tuh. Itu enggak? Iya. Boys, boys. Wah, bah lu, mau kemana lu? Ini kena. Sok. Ya itu. Wer. Belah tuh. Iya. Lah mana? Kuat. Wow, bagus. Wah. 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 Lah, ini kesini lagi. Ah, untung berani. Bawa di. Bawa. Oh. Bawa. Wah, Kamu kena, ayo. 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 Awas. Ayo lu. Awas. Wow, nih. Kalau terima bawa di sini, kalau terima harapan. Wah, ayo, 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 Nih, tuh. Oh, nih, ini ada. Wah, Rangkul. Anak gua. Tar dulu. Lu kalau berantem yang tajam-tajam taruh. Gua taruh tuh. Cincin udah. Udah. Golok. Udah. Jam tangan. Udah. Ini. Gigi ini maksudnya. Ayo. Nur. Berapa itu? 20. Ayo. What? Wah, mau kemana? Awas. Bingung dia. Ayo. Ayo. Gua dulu yang mukul, jangan lu mukul gua mukul. Ayo. What bos? Bos. What gas? Bos. Bos. Bos lu, mau bos lu. Bos. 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 Pempel. Gua sewang gua. Musrik. Mundur. Tetap bertahan. Oh, bertahan. Set, what, what, set. Wes, what, what, set. What, what, wes. What, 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 what. Anak sial gede gua. Iya, kuat banget ya anak. Cara makannya apa nih? Biarin kesempatan mah kuat-kuat. Kuat-kuat. Lah, Biasa macet Seminggu nggak makan nasi. Makannya apa? Uduk. Tidak juga, ya. Lu nggak tahu anak kamu baru. Enggak Iya. apa? Gua habis makan tahu 5. Enggak usah. Tahu bapak gua. Tahu kali. What, what, wes, what, wes, what, what, wes, wes. Keras juga nih anak. Oh, lihat tuh. Juragan gua tuh. Udah masuk. Ayo lawan, gua udah 2 kali. 2 kali. Si gondrong lagi aja. Perasaan gua malu. Berantem korek. Sini lu. Lu gua undang suruh berantem. Ngapain aja lu. Berantem. Banyakan lu tolol. Berantem. Awan. Gua berantem juga ini. Berantem. Rasanya enakan dulu dua mangkok. Iya jelas. Wait, woi saya pelan. Gua apa nyasar gua. Jadi lu jagonya. Woi gua. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang ngangon kebo. Gua suruh ngangon kebo gua. Rambut sampai putih itu. Gara-gara kebo. Gara-gara kebo. Ini yang dibilang jago. Kucing kurus pasti dipasang. Terus? Wah, badannya kurus nih kurang makan. Nama lu siapa? Wah, si Bonen. Si Bonen. Wah iya. Apa artinya? Bonen kalau malam babonya sambil nenek. Tuh. Tenang aja. 2.000 yang penting mah rutin. Akibat nenek giginya kuat kalah di rambut. Eh bang, Wah, gak usah banyak ngomong, gak usah banyak cerita. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Oh, iya. Keplok biar rame jago menjago. Oh jago. Kuat. Mangkok, udah mau berapa jadi enak banget lu mah. Ayo lawan kita. Lawan. Wah. Oh, tetap gua tahan. Wah. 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 Ayo, tebang tuh. Gua mau nanya pengantin lagi dulu. Gua dengerin. Bang, bang tukangnya air. Darah. Air. Abang sanggupnya darah. Sanggup untuk kalah. Cara gua kamu yang ngomong kan. Mundur. Weh, tetap gua menahanan. Menahanin. Menahanan. Ah! Ayo kita tambahin lagi tuh. Damai deh, damai 20.000. Wah. Enggak damai. Kalau damai, kalau damai. Kang Haji. Kalau 300 lagi mah iya. Lu tanya namanya siapa itu dia yang namanya? Nanya siapa? Enggak, kalau gope lagi mah inget kali. Ayo lawan. Aja Wodi sirah. Wodi. Aja Wodi. Hancurkan naga bahat. Bahir. Bahir. Wah, nggak boleh masuk ini mah. Ini main kesenian Betawi. Emang kata gua main motor. Gua kena tabokan dulu. Kaguan lu udah jatuh. Nah, masih ada gua. Masih ada lu. Bang, gua belum. Gua masih keker lu. Gua juga ada, masih ada aku. Gua malu sama orang sini lu. Gua kalah sama lu. Ayo. Ayo, apa ini? DP enggak mau bilang, nyataan. Iya, DP murah. Ilmu yang gua kasih. Tuh, Wing. Lu berani, Bodoh. Emosi. Asli. Tuh, asli. Tapi ini kagak. Iya itu. Kagak itu. Ulangi Bang yuk. Masa dia yang begitu kita yang nantangin. Ayo, katanya golok asli. Ayo Bang, lawan Bang. Jangan khawatir, di sini ada gua. Sana tong. Hah? Apa? Oh, berantem aja sore. Oh, lah tuh udah. Gerakan gua. Woi, iya. Ada damai. Jangan nyengkat gua lo. Gua mau mati saya kata dia. Digituin kaki gua. PA. Lu jangan orang mau bacok lu. Ayo, ayo. Udah. Anaknya mau ulang tahun sore. Gua mendingan mati. Ayo. Gimana? Bang, sekarang mau ini tangga, bukan orang tangga, tangga dibikin kayak gunari. Ayo bangga beribu bangga nih, mantu yang begini nggak cari. Oh, dari yang kayak Bang Heri yang dicari yang diharapin. Gua punya pantun buat pengantin. Coba. Bang, pisang batu, pisang lempeneng, gado-gado, si kacang tanah. Maksudnya? Wanita satu banyak yang kemen, kalau udah jodoh nggak bakalan kemana. Nah, iya. Gua ada pantun. Ada pantun lagi. Abis hari Senin terus hari Selasa. Nih sekarang jadi pengantin, besok malam baru berasa. Gua juga ada pantun. Gua manggis, gua pepaya, gua kedongdong, gua semangka. Itu nama-nama gua itu. Gua kasih tahu. Bagaimana Bang? Ayo Bang, masuk. Oh, gua di sini masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Miknya mana, Mik? Miknya mana, Mik? Mik. Kami haturkan selamat datang kepada seluruh keluarga besar calon mempelai laki-laki, keluarga besar Bapak Nurdin beserta Ibu Siti Fatimah yang hadir pada pagi hari ya, ini. Maju dikit ya. Ya, tahan. Rapin. Calon mempelai Ya, Wanita untuk mengalungkan bunga melati sebagai ya, tanda cium tangan. Kasih sayang. Cium tangan ke ibu. Tahan tuh, tahan lagi. Tahan. Ya, ke bapak. Bunga melati sebagai ya, tanda cium tangan. Kasih sayang. Cium tangan ke ibu. Tahan tuh, tahan lagi. Tahan. Ya, ke bapak. Bapak maju. Ya, cium tangan, tahan. Ya, besan sama besan. Kami mohon kepada ya, ibu sebelah kiri, Bapak, bapak kanan. Ini ke depan dikit, depan. Ibu ya, bapak kanan, gandeng, gandeng pengantin. Ya. Calon mempelai laki-laki memasuki tempat acara pernikahan. Kami persilakan kepada seluruh pengantar atau rombongan bapak-bapak, ibu-ibu dari keluarga besar mempelai laki-laki dari Sepatan. Terima kasih kepada Bang Billy dari Sanggar Sitonggar yang sudah memeriahkan acara kesempatan pagi hari ini.